Er það fínt hljóð?
21 Brynjar Guðnason og númer 31 Guðmundur Gunnarsson. Þjálfari Reynis er Hlynur Jónsson. Þá er það lið Skagamanna, þar er númer 4, Sean Wesley Tay. Númer 5, Axel Barmar Elfarsson. Númer 6, Þorsteinn Helgason. Númer 7, Birkir Guðjónsson. Númer 8, Ásgeir Jónsson. Númer 9, Erlendur Ottesen. Númer 10, Jón Rúnar Baldvinsson. Númer 11, bjóðum við hjartalega velkominn á Akranes, Steinar Aronsson. Númer 12, Þorleifur Baldvinsson. Númer 13, Ómar Örn Helgason. Númer 14, Jón Orri Kristjánsson. Og númer 15, spilandi þjálfari Skagamanna, Fannar Freyr Helgason. Góða skemmtun.
komið sælblásu og verið velkomin í beina lýsingu á leik Skagamanna og Reynis Sandgerðis. Annar leikur eða viðureign liðanna í á þessum vetri. Tímabilið hálfnað núna og Skagamenn hafa unnið fjóra af sínum níu leikjum og eru sitja bara miðja deild á meðan að Reynismenn hafa tapað öllum sínum leikjum. Þannig að Skagamenn hafa ekki spilað vel í síðustu tveimur leikjum þannig að þetta svolítið svona og Sjón klikkar hérna á þrist en þeir verðið að vinna hann leik Já, þeir ætla sér í þessa blessuðu úrslitakefni Þannig að annars heiti ég Birgir Hrafn Og ég Björn Þór Björnsson. Og þú sjáum að hérna Áskell fremstu framvöllin og setur fyrstu tvö stíin niður. En annars byrjunarlið Skagamanna þannig skipað að Sean, Wesley Tate og Áskell eru í bakvörðunum. Ómar og Fannar. Ómar og hérna Nei, Birkir og Fannar eru í framverjastöðunum og Jón Orri. Birkir kominn aftur inn í þetta það er gott þegar svona skagamenn eru ekki með breiðan hóp og þetta hjálpar greiðlega að fá svona leikmenn inn. Já, muna bara um hvernig einasta mann. Fannar á línunni setur fyrra skotið Örugglega niður. Klikkar það í seinna en Jón Orrin að slá boltan til Birkis og hann setur niður þægilegt og auðvelt stökkskot. En það nýr leikmaður í leikmannahóp Skagamanna í kvöld, Steinar. Aronsson, já, hann kemur frá Haukum, er að vinna fyrir Kristján Loftsson að fela í kvalnum. Já, sem að hérna, það var Natli Karl klikkað á skotinni fyrir gestina. Sjón, Fannar og hann setur þetta nokkuð örugglega niður en góð byrjun hjá Skagamönnum Það Guðmundur Auðun í skot sem geigar og Sjón kemur sér á vítalínuna nú Rúnar Ágúst Já, nú ekki mikill nú ekki gríðarlega fljótið tilbaka þarna Sandgerðis menn eru einungis með nýju leikmenn á svæðinu eitthvað fleira á skýstlu samt sem er Það aldrei að vita hvað gerist en við erum á leiðinni það hlýtur að vera Henning við fyrsta stigið og það Garðar Gíslason sem situr það niður en má ekki athygli á því að reynismenn eru kanalausir og það er erfitt það munur það oft og Birkir setur niður þristinn vel gert að það munur oft mjög miklu á kanalausu og liði sem með kana það alveg já, það er rosalegu munur
Guðmundur. Jón Orri tekur frákastið. Kemur nú Áskel. Sjón. Klikkar. Þetta nú já. Skora sína aðra körfi í dag. Já, kvöld. Jón Orri. Birkir galopinn. Jón Orri með sóknarfrákastið og og tvö stig. Sjón. Hann aðeins fljótari og það er karfa plus stig. Nei, plus víti. Ekki plus stig, það var ég samt fínt. Já, það var vissulega þægileg. Já, nú mögulega á því. Gestirnir taka leikhlé eftir rétt rúmlega 4 mínútna leik. Enda 12 stigum undir. 16-4 fyrir Skagamenn. Sem það Skagamenn hafa gert sína fyrstu breytingu. Ómar Örn kemur inn fyrir Birki. Ómar hafði byrjaði alla leiki tímabilsins fram að þessu. Já. Sjón klárar þriggjastega sók. Vandræðgangur í sóknarleik reynismanna, verður að segja þess að segja. Já, já. Sjón í þristin. Það vill að. Og reynismenn fá því boltan. Ekki gekk þetta. Rúnar Ágúst klikkar á skotinu og Jón Orri tekur frákastið. Það er Áskell og Ómar. Nei. Ómar tapar boltanum. Hann tapar boltanum. Og þetta er vel gert hjá Atla Karli. Fannar. Sjón og Sjón með sendinguna á Jón Orra sem að fær tvö víti. Reynismenn gera breytingu á sínum liði og inn á kemur Brynjar Þór og hann
Elvar Þór fer út af. Jón Orri misnotar fyrra frískotið. Na, en já. Skagamenn voru aðeins of ákafir þarna. Já, og skagamenn gera breytingu, Jón Orri fyrir út af og Elliot kemur inn á. Sem var fagnaði, Elli fagnaði mynda 10 ára starfsamáli í vinnunni daginn. Óskumann til hamingju með það. Ég tapa reynismenn boltanum og Áskell keyrir bara á og missir boltan. Já, hann gerir slíkt því sama bara. Já, hann sendur garða niður, 2 stig. Og það var 9 stig sem skilur liðin að. Vinnismörðum er dæmdur boltinn sem var áhugaverður dómur. Skaminn enda með boltan. Það er Elliot. Það gefur Sjón. Og Sjón. Nei. Hann klikkar. Sjón búin að reyna þrisvar í þristinn í kvöld. Ekkert fara hún í. Næja. Það hlýtur að jafnast út. Fótur á skagamenn. Þá er skotklukkan endur stillt. Menn gera breytingu út að fara Guðmundur Auðun og Atli. Þarna var Róbert Ingi en ég kominn inn á sem Ómar niður á bróður sinn. Skagamenn halda boltanum. Skotklukkan gengur nú. Já, hún geng. Anna. Hún ætti nú samt að vera í svona 11. Dómararnir enda með þetta allt á hreinu og mæta á borðið. Vilja hafa þetta rétt skal vera rétt. Hún var alveg niður í 8 þannig. Já, það er Sjón finnur Ómar og Ómar. Nei. Röðstokk, en skagamenn. Dæmt 24 sekundur á skagamenn, en það var ekki alveg rétt og sem að boltinn fór í hringinn og þá á klukkan að endur stillast. Við deilum nú ekki dómaran, það er svoleiðis. Er segja það? Það er einhver reikistefna þarna við Rúnar. Já. Hann ber ábyrgð á þessu.
held nú reyndar að hann sé ekki á klukkunni sko. Ég held að það sé að hann sé að live starta þennan leik fyrir okkur. En það er sjá að það Skagamenn Fótboltan aftur. Já. Með 14 sekúndur á klukkunni. Elli með flotta sendingu og Ómar kemur sér á vítalínuna. Það var að vítaskot númer 7-8 fyrir Skagamenn í þessum leikhluta. Nei. Ómar getur komið sér á blað með að setja þetta niður. Já, og hann gerir það. Og þarna setti Eðvald Freyr tvist. Já, þetta var fallegt flotskot. Fannar í þristun. Og hann fer ekki ofan í. Gerið það ekki. Og nokkuð langur og áhugaverður þristur hjá gestunum. Það hefði verið fallegur. Og þetta er vel gert. Ja, hann setur og nú eru aðeins 5 stig á milli liða. Þetta skilur liðin að, það 18-13, þannig að leikurinn jafn ennþá. Já, Skagamenn aðeins skorað 2 stig seinustu 5 mínútum. Byrjuðu óskaplega vel, en það hefur... En Sjón fyrir á línuna, Skagamenn konir í skotrétt og þá eru allar villur 2 skot. Og fyrsta frá ný. Og Guðmundur sem að setja niður þristinn rétt á hann klikkar þarna. Mínúti eftir að leikhlutanum áskell í þrist langur Elli sækir þetta. Og Ómar setur þetta niður eftir góða sendingu frá Sean. Og Fannar stelur boltanum. Skagamenn, það er aðeins á þessu. Ómar aftur, na. Stuttur þarna. Það er svona 30 sekundar munur á leikklukku og skotklukku. Og reynismenn kasta boltanum frá sér. Kristján Þór kemur inn á fyrir Guðmund fyrir hérna í restina á Reyni. Hann fær 3 vítaskot. Það var ekki skynsamlegasta villa sem ég séð. Þegar skotklukkan var að renna út. Já, rétt á bara fyrir svona mínútu síðan þá leit þetta nú töluvert betur út fyrir Reyni hérna svona. En þeir eru nú eru komið strax 10 stig. Og 11 nú. Hann ætlar bara að setja allt niður. Þa,
Já, já, þú náður ekki einu svona jinxan. Já. Það var ekki skemmtilegasta leikur, það sem ég sé, eða svona, hún ekki mikið... Þetta var ekki. Þetta allt í lagi, við erum að vinna. Já, já, ég sé, það var... 26, 13, fyrir skæðanum, ef að það voru indi voru að velta því fyrir sér. Reynismenn hefja leik. Róbert er upp í þrist og... Já, óhræddir við að henda sér í skot vel fyrir utan. En Aron Fannar er, nei, hérna Axel Fannar afsakið er komin. Nú fær Ómar á sig annan fót. Já, já. Axel kom inn fyrir... Fyrir Sjón. Og Jón Orri kom inn aftur inn fyrir Fannar. Nei. Miskilningur hjá Áskeli og Ella. En Axel Fannar stelur boltana bara. Skal mun halda því í sókn. Norrinn og Ómar út á Áskeli, þetta er fallega svo. En Ellin nær honum. Klikkar á já. Skotinu. Reynismenn klikkar á þriggjastæða skoti en boltinn fer af Ómari út af. Og hér kemur Rúnar inn á og Róbert er út af fyrir Reyni. Og það var Rúnar kemur sér á vítalínuna. Fyrra skotið niður miklu öryggi. Og það er seinna sömu liðis. Áskell. Ná Jón Orra og hann klikkar á skotinu en fær víti. Kemur Atli aftur inn á Reyni og Eðvald út af. Skipta nokkuð ört. Mikil rótering í gangi hjá Reynismönnum. Jón Orri setur fyrra skotið niður. Og það setna fyrir sömu leið. Reynismenn halda boltanum eftir nokkuð áhuga að vera svo. Jón Orri náði ekki að halda frákastinu. Það kemur Sjón aftur inn á. Áskell út af.
Rúnar kemur sér aftur á vítalínuna. Öryggið uppmálað á vítalínuna. Hann, já, hann bara með fullt hús á vítalínunni. Sjón. Ómar á Jónóra. Það Elli. Færi skref, dæmt á sig. Rúnar klikkar hérna á skotinu. Fyrir utan. Sean og Axel. Jón Orri frákast en kastar boltanum frá sér og reynist menn í sók. Villa á Axel Fannar. Brynjar Þór fyrir út af og Guðmundur Auðun gefa drein á. Og hann stimpla sig. Neina leiklita. Jón Orri. Nei. En vill hann á skæðamenn í þessum leikluta. Og þá bara Axel Fannar og Elli út á og inn á koma Birkir og Jón Rúnar. Jón Rúnar kom með fyrsta sinn inn á í kvöld. Já. Já. Guðmundur. Og minkar muninn í 6 stig. 28-22. Skaminn ekki ná að slíta sig frá þeim, sko. Nei. Birkir langur. Og reynismenn ná frákastinu á lokum. Þetta mikla og harða baráttu. Þetta var virkilega fallið sók. Og Atli setur niður tvistinn. Þrjú stig. Þetta var nú Þrjú stig munurinn, ekki? Þetta var ekki Nei, það var villu sett á töfluna. Það eru fjögur. Já. Það er bara fjögur. Það er fjögur nú. Klikkar á skotinu og reynismenn ná frákastinu og geta komið þessu niður í einnar sóknarleik. Góð hugmynd hins vegar en Reynismenn búin að vera virkilega ferskir þessum leiklita. Já, þetta er að vera miklu, miklu sterkari en skagamenn í þessu leiklita enda eru þeir að vinna hann 16-7. Það hafa verið öflugir á báðum endum, sérstaklega varnarlega. Áskell og Birkir.
Þetta er eitt stig í þessum leik. Já, það er einstigs munur á liðunum. Þetta er Já. Eftir að Skagamenn fór inn í þennan leikhluta með hvað 13 stig. Já. Það leit út fyrir að ætla að vera Já, eftir fyrsta leikhluta leit út fyrir að ætla að vera bara nokkuð þægilegur leikur en Já. Skagamenn bara einfaldlega ekki verið bara góðir í þessu leikhluta en En reynismenn samanskapi mjög Já, komum við bara mjög ákveðnir til leiksinn í annan leiklita Gríðarlega sterkir tilbaka Jón Orri á línunni Fær fyrra skotu til að detta fyrir sig Og seinna sömuleiðis En það virðist sem svo að reynismenn hafi bara hreinlega ákveðið að senda Fannar og Jón frekar á línuna heldur en að leifa þeim að fá sniðskot. Guðmundurinn brýtur á Sean til að stoppa hraðið upp hlaupið. Þetta aðeins önnur liðsvilla reynismanna í leiklutanum þannig að Sean og Áskell í þristin, langur Fannar slær þannan bara beinustilega út af Þá fáum við leiklíja hjá gestunum Það er rétt tæplega 2 mínútur eftir á leiklutanum og reynismenn koma hérna upp öllu núna og eiga færa á að Jafna leikinn, geta með þriggjastega körfu Örn kemur inn og seti þess að völlunum sé í toppstandi Jæja, hann er bara með þetta á alltaf hreinu hérna. Vegur sérstaka kátínu með að lokka þér að sjá að Bjarki Dúter mættur á völlin í vetur. Hver er að sjá um tónlistina þérna? Það er ekki skímó? Jó, þetta ekki bara öllu. Ég trúi þessi ekki, sko. Mikill skímó maður. Hann í tím Hannibach. Ég veit í hvert þetta var að peppa hérna, en... Já, voru þetta hafið aftur. Rúnar fór í skot bara 3 metra frá aftan þriggjastíðalínuna. Þetta er ansi vel gert hjá Sjón. Já, þetta er fallegt hjá Sjón. Áhorfendur láta í sér, þetta var skrítið. Þetta er klaufaldi áskilið af því að Sjón var bara með 2 gefin stig ef hann hefði náð þessari sendingu. En reynismenn fór boltan í staðinn. Elli. Þetta var ansi. Já, þetta var fullorðins varsla hjá Ella en reynismenn halda boltanum. Með 8 sekúndir eftir á skotklukkunni. Elli vill bara ekki að fara að gefa eitthvað ókeypis þarna. Hann er ekki kjaftaði. Nei, hann er minna fyrir kjaftaði. Þetta er náttúrulega bara alvöru maður, hann er ofurhetja.
Sjón hengur hann í loftinu og setur þetta niður. Það er komið stemming. Reynir sem að missa boltan og Sjón keyrir. Nei, að missa boltan. Rúnar, já. Halda boltanum og fá 7 sekundir eftir. Já, 7,6 sekundir eftir og þeir ættu því að eiga seinasta skotið í leikhlutanum. Eða ekki. 5 sekundir eftir og Áskell á Sjón og Sjón. Það bara einfaldlega tekið niður hérna. Ekki á honum hann, sko. Hann fær vítaskot. Það er 1,6 sekund eftir af leikhlutanum. Fyrra skotið niður. Og það síðar að Rúnar hendur. Já. En ókominn hálfleikur og staðan er þannig að Skagamenn að leiða með 9 stigum eftir smá sprett til að loka öðrum leikluta. Staðan er 41-30. Það var, Reynismenn voru einu stigu eftir þeim á tímabili. Það var komið niður í eitt stig en síðan enda Skagamenn á 8-0 spretti og seinustu svona 90 sekundunar. Og DJ Húsin situr aftur á skímó, ég held að við tökum okkur stutta pásu hérna í hálfleik og ræðum aðeins við hann og komum síðan tilbaka.